Cada vez que Piscis ama, arriesga la destrucción total de su ser, y aún así lo hace, en silencio. Nadie sabrá jamás, al mirar a un Piscis, la magnitud de los océanos que lleva dentro. Son aguas profundas, mansas a simple vista, pero agitadas en su interior por mareas emocionales que no siguen leyes humanas, sino cósmicas. Si uno se acerca lo suficiente, percibirá una tristeza que no proviene de eventos concretos, sino de una melancolía ancestral, una vibración emocional que trasciende tiempo y espacio. Como si recordara con cada célula todas las veces que el alma tuvo que romperse para aprender a abrazar el dolor del mundo. Piscis no ha venido a este plano para poseer, dominar o conquistar. Ha venido para sentir en carne viva lo que otros apenas sospechan. Para absorber el eco sordo del sufrimiento ajeno, para transformar lo invisible en sentido, para canalizar lo que se niega a ser dicho. Y sin embargo, en medio de esa misión silenciosa, se mueve acompañado de un deseo tan hondo que no roza la superficie de las palabras. Un anhelo íntimo, casi primitivo, que no sabe nombrarse a sí mismo pero que lo impulsa como un latido, ser comprendido sin tener que traducirse. Ser mirado sin tener que mostrarse. Ser amado sin ser fragmentado. Porque en el fondo, lo que Piscis más anhela, y jamás confesará, es dejar de sentirse como un extranjero en su propia emoción. Busca una conexión tan total, tan profundamente auténtica, que disuelva la frontera entre su ser y el de otro. No como una dependencia, sino como una comunión sagrada que le permita, por fin, descansar del esfuerzo constante de existir con tanto. Y ese deseo, tan vasto, tan inmaterial, es un desafío directo a la lógica del mundo físico. Porque pide lo que este plano no siempre puede ofrecer: presencia absoluta, escucha sin juicio, empatía sin forma. No busca ser entendido por lo que hace o dice, sino por lo que vibra en su silencio. Y eso, para Piscis, es el deseo más temido y más sagrado de todos. La paradoja más desgarradora de Piscis es que, habiendo nacido bajo el manto de Neptuno, el planeta que vela la realidad con brumas de ensueño, espiritualidad y espejismos, también ha nacido con un velo sobre sus propias necesidades más íntimas. Una niebla que cubre incluso sus deseos más urgentes, haciéndolos irreconocibles, incluso para él. Piscis, en su anhelo de aliviar el dolor del otro, de ofrecer belleza donde hay vacío, se fragmenta en versiones de sí mismo que cree que serán amadas: el que consuela, el que inspira, el que se sacrifica. Y sin embargo, cada uno de esos roles, por más nobles que parezcan, lo alejan un poco más de su verdad esencial. Porque detrás de esa entrega constante vive un alma que tiembla de miedo, miedo a que si alguna vez se mostrara tal cual es, sin adornos, sin filtros, sin el ropaje de la bondad absoluta, sería rechazado, incomprendido. O simplemente, olvidado. Su sensibilidad no es solo una capacidad de percepción, es un sistema nervioso expandido hacia lo colectivo, una antena psíquica que absorbe todo: alegría ajena, angustias ajenas. Y también el silencio de lo que nunca se dice. Su interior es un torbellino sin bordes donde cada emoción tiene 1000 rostros. En ese estado de conciencia expandida, su deseo de fusión no es una fantasía romántica ni un capricho espiritual, es una urgencia del alma. No quiere ser parte de alguien, quiere fundirse en alguien. Quiere que el límite entre el yo y el tú se disuelva como tinta en agua, no por debilidad, sino porque ese instante de unidad le recuerda lo que perdió al nacer, la sensación de ser uno con el todo. Quiere vivir en el alma de otro como si fuera la suya propia, no para desaparecer, sino para al fin descansar. Para dejar de traducirse, de protegerse, de contener tanto. Lo que desea Piscis no es una experiencia, es una redención. Y eso, tan profundo, tan inconfesable, es lo que lo mantiene en un vaivén constante entre mostrarse y esconderse, entre confiar y retirarse, entre soñar y rendirse. Porque aunque nunca lo diga, teme que el mundo no esté preparado para amar lo que él realmente es.
Piscis es el último signo del zodiaco, y eso no es una casualidad simbólica, es un final, una síntesis, un alma que ha atravesado los 12 arquetipos para llegar a un umbral donde ya no se trata de construir, sino de recordar. Lleva dentro de sí los residuos kármicos de todos los signos anteriores, como si cargara con los ecos de millones de vidas vividas en uno solo aliento. En su inconsciente habita la memoria arquetípica de lo colectivo, una biblioteca emocional donde están inscritas todas las formas del amor, del abandono, del éxtasis, del dolor. Es por eso que su sufrimiento no siempre tiene una causa concreta, muchas veces llora por heridas que no le pertenecen en esta vida, por nostalgias de lugares que nunca ha pisado, por pérdidas que no recuerda haber tenido. Su llanto es un lenguaje ancestral que su alma comprende aunque su mente no logre descifrarlo. Y en medio de ese océano interior, el deseo más oculto de Piscis, ese que nunca verbaliza, ni siquiera ante sí mismo, es una necesidad abrumadora de ser profundamente visto. No por lo que hace, ni por la bondad que ofrece, ni por su capacidad infinita de consolar, sino por lo que habita en su silencio. Quiere ser mirado como se mira un paisaje infinito, sin intención de poseerlo, sin necesidad de entenderlo del todo, pero con la plena presencia de quien sabe que está frente a algo sagrado. Anhela que alguien se siente a su lado y lo escuche, no con los oídos, sino con el alma, que perciba su vibración más sutil, su contradicción más humana, su nostalgia más inexplicable. Piscis no quiere que lo salven, porque no se siente perdido. Quiere que lo acompañen sin invadirlo, que le permitan existir sin exigencias, que le devuelvan una mirada en la que se reconozca por completo, vulnerable y vasto, oscuro y luminoso, eterno y efímero. Y eso es lo que calla. Porque sabe, en lo más íntimo, que ese tipo de mirada no se encuentra fácilmente. Teme que en el intento de mostrar su alma desnuda, lo etiqueten, lo analicen, lo acomoden dentro de límites demasiado estrechos para lo que él es. Por eso se esconde. Por eso flota entre mundos. Por eso se disuelve antes de que alguien pueda sostenerlo en toda su dimensión. Y sin embargo, aunque lo niegue, aunque lo disfrace de desapego, ese deseo sigue ahí, latente, dulce, inmenso. Esperando que un día, alguien lo mire sin miedo y reconozca la inmensidad de lo que calla. Porque en esa mirada habita la redención que ha buscado durante siglos, no ser salvado, sino ser profundamente comprendido sin tener que explicarse jamás. Cuando Neptuno, ese regente brumoso, hipnótico, inacible, establece aspectos tensos en la carta natal de un Piscis, no solo se activan influencias planetarias. Se abren portales internos hacia sus propias profundidades no exploradas. En esos momentos, Piscis no camina por la vida, sino que flota entre dimensiones invisibles, atrapado en una corriente de emociones que no siempre le pertenecen. La realidad se vuelve un espejo empañado donde ya no sabe si lo que siente es suyo, de otro, o del mundo entero. Es como si sus límites psíquicos se desvanecieran y en su lugar quedara expuesto a la intemperie emocional de todo lo que existe. La confusión se convierte en el aire que respira. Lo tangible se aleja. Lo concreto se deshace. En esa neblina, su deseo más hondo, ese que ya era difuso, se convierte en un llamado desesperado. Busca refugio, aunque no sepa dónde. Y lo busca en mundos que le prometen consuelo inmediato, en los sueños, en las promesas idealizadas, en las fantasías donde puede reconstruir la realidad a su medida. Pero ese escape, dulce al principio, pronto se transforma en una prisión de espejismos. Cuanto más intenta fusionarse con algo externo, más se diluye en su propia carencia. Y es allí, en ese borde entre el delirio y la rendición, donde ocurre algo milagroso si ha transitado previamente el sendero del autoconocimiento. Si ha aprendido a mirar dentro sin miedo, si ha aceptado que su sensibilidad no es una maldición sino una brújula, entonces comienza a recordar algo esencial, que no vino a desaparecer, sino a integrarse. Y así, de entre las ruinas de sus ilusiones, emerge una sabiduría silenciosa, profunda,
como una voz que no necesita palabras. Es la sabiduría de quien ha amado sin ser comprendido, de quien ha tocado el abismo y decidió no temerle. Esa voz le dice que su deseo no era un error, ni un exceso de emotividad, ni una debilidad romántica. Era una brújula, sí, pero no para encontrar al otro. Para encontrarse a sí mismo completo. Para recoger las partes fragmentadas de su alma y darles un lugar. En esa alquimia interna, Piscis ya no busca disolverse. Busca convertirse en totalidad. En un ser que aún en medio de la confusión, puede sostener su luz sin necesidad de perderse. Ese es el verdadero milagro de su transformación, dejar de necesitar la fusión para recordar que ya es uno con todo lo que ha amado, sufrido y soñado. Desde la psicología profunda, Piscis no es solo un signo zodiacal, es un umbral hacia lo más inconsciente y arquetípico del alma humana. Habita esa región misteriosa que Carl Jung llamó el océano de los arquetipos, donde las figuras simbólicas de la humanidad se entrelazan en un tejido de significados eternos. En este plano, Piscis es como un médium emocional, una vasija viviente donde el sufrimiento, la redención, el amor universal y la pérdida se mezclan y toman forma. Su naturaleza mutable lo convierte en un espejo líquido en el que cada alma puede ver reflejado algo de sí misma. En él se manifiestan todos los rostros posibles del alma humana, el mártir y el redentor, el visionario y el iluso, el que se sacrifica y el que huye. Pero más allá de esas formas cambiantes, hay un fuego constante que lo impulsa, el anhelo de trascendencia. No busca simplemente superar un obstáculo, sino convertirse en algo nuevo. No quiere mejorar lo que ya es, quiere dejar de ser solo un yo y fundirse con algo inmenso, eterno, puro. Quiere disolver el ego como quien suelta el peso de siglos de individualismo y se entrega, sin miedo, a la totalidad. Pero este impulso, tan bello, también lo expone a un abismo, perder el centro. En esa búsqueda divina, Piscis muchas veces olvida que también tiene un cuerpo, una historia, unos límites. Y aquí es donde la sombra le susurra, con voz dulce y destructiva, no eres suficiente como eres, solo serás completo si alguien más te completa. Y así, comienza a proyectar su anhelo de totalidad en los demás. Ve en otros lo que cree que le falta. Les atribuye la capacidad de devolverle esa sensación de unidad sagrada. Y cuando esos otros no están a la altura de esa carga simbólica, porque nadie podría estarlo, se rompe. Se desencanta. Se retrae. Y en ese dolor, refuerza la idea inconsciente de que su deseo era demasiado, que su alma es demasiado, que él mismo es demasiado para ser comprendido. Pero la verdad es otra. Su deseo no es un error, es una brújula mal entendida. No está roto, está buscando una forma de recordarse. En el fondo, Piscis no quiere desaparecer, quiere expandirse hasta abarcar su esencia completa, sin fragmentos, sin negaciones, sin disfraces. Y eso, aunque lo esconda, aunque se lo niegue, es el llamado más sagrado de su alma, volver a sí mismo a través del todo, y al todo a través de sí mismo. No hay error en su profundidad. Solo hay un deseo que aún no ha sido abrazado con compasión suficiente. El deseo más oculto de Piscis no es simplemente amar, es desaparecer suavemente dentro del alma de otro hasta que no se sepa dónde empieza uno y termina el otro. Es perderse en una mirada que no pide, sino que comprende. No busca aceptación superficial ni palabras bonitas, busca comunión, trascendencia, el tipo de conexión que roza lo sagrado. A veces ese deseo toma la forma de una canción que brota de su pecho sin origen, de una pincelada que vibra en su lienzo como si una parte de su alma se hubiera cristalizado en color, de una entrega absoluta hacia lo que otros consideran invisible o inútil. Pero detrás de todo eso hay una pulsión mística, una sed de fusión con lo divino que no se sacia con palabras ni abrazos, sino con presencia real, desnuda, sin expectativas. Piscis no es ingenuo, aunque lo parezca, es un sabio disfrazado de soñador.
Cada emoción que siente, cada lágrima que no muestra, cada silencio que guarda como si fuera oro, son parte de una transmutación interna. Su sensibilidad no es debilidad, es su templo. Su dolor no es tragedia, es su alquimia. En él, la tristeza se convierte en visión y la ternura en fuerza creativa. Y aunque nunca lo diga, aunque se esconda tras su sonrisa luminosa, su viaje es una peregrinación espiritual. Porque en su anhelo más secreto habita su propósito más alto, recordarle al mundo que la verdadera conexión no nace de entender al otro, sino de sentirlo con el alma desnuda. Que el amor no es una transacción emocional, sino un estado de presencia radical. Y que solo cuando dejamos de exigir explicaciones, somos capaces de ofrecer la única respuesta que Piscis siempre esperó: estoy contigo, aunque no te comprenda por completo. Estoy contigo, y eso es suficiente. Este deseo, que parece tan etéreo y hasta inalcanzable en la vida cotidiana, encuentra sin embargo su reflejo vibrante en los movimientos silenciosos del cosmos. No es casualidad que cada vez que Neptuno, ese guardián onírico del alma pisciana, traza trígonos o conjunciones armoniosas en el cielo, algo sagrado ocurra dentro de Piscis. Se abren puertas invisibles, se levantan velos, y su interior comienza a cantar en lenguajes que no fueron enseñados, sino recordados. Se vuelve canal sin esfuerzo, como si una sabiduría antigua, profundamente impresa en su ADN espiritual, despertara. Es entonces cuando su corazón se siente menos solo, como si el universo mismo le susurrara: tu anhelo no es extraño, es sagrado. No estás roto, estás resonando con lo que siempre has sido. En esos instantes, Piscis no solo siente, sino que recuerda con cada poro que su deseo no es una debilidad sentimental, sino un hilo dorado que lo conecta con su origen estelar. Con esa fuente infinita donde el yo y el todo eran una sola vibración de amor sin forma. Porque Piscis, más que ningún otro signo, lleva la memoria de esa unidad como un fuego que no quema, pero ilumina. Y su deseo de fusión no es una fantasía idealista, sino el eco resonante de un conocimiento primigenio, que todos alguna vez fuimos uno, y que en el amor, en el arte, en la compasión pura, podemos volver a serlo, aunque sea por un instante. Ese instante basta para que su alma se sienta en casa. Pero hay una paradoja aún más profunda y dolorosamente humana: cuanto más Piscis intenta ser entendido por el mundo, más siente que se diluye su esencia. Es como si el solo acto de intentar traducirse traicionara la pureza de lo que realmente siente. Porque lo que él busca no es comprensión intelectual, ni respuestas que vengan de la razón. Lo que anhela es una intuición que se manifieste como presencia cálida, como una mirada que abrace sin preguntar, como una compañía silenciosa que no necesite decodificarlo para quedarse. Y cuando eso no llega, cuando las palabras lo encasillan, cuando las interpretaciones lo reducen, Piscis se retira. Se sumerge en su universo interior, no como un acto de evasión, sino como un regreso sagrado a su verdad más íntima. Allí, en ese silencio que otros confunden con ausencia, él está más vivo que nunca. Ese silencio no es vacío, es un templo invisible donde su alma respira sin ser juzgada. En él conversa con sus memorias dormidas, con sus heridas que aún laten, con los fragmentos de sí mismo que habitan futuros que no han llegado y pasados que aún lo llaman. Allí no hay máscaras, ni exigencias, ni urgencias. Solo una profundidad suave donde por fin puede existir sin fragmentarse. Allí se permite llorar sin explicaciones, reír sin motivo, imaginar sin límites. Allí se encuentra con su verdadero ser, un ser que no puede ser encerrado en un nombre, ni en una forma, ni en una narrativa. Y cuando logra anclarse en ese espacio invisible, aunque sea por unos segundos, algo en él se alinea. Una paz lo envuelve, no porque haya encontrado respuestas, sino porque deja de necesitar encontrarlas. En ese instante, Piscis entiende, con una certeza silenciosa, que su deseo más oculto no era un error ni una exageración emocional.
Era, y siempre ha sido, un llamado legítimo a ser sentido sin ser diseccionado, a ser amado en su totalidad, sin condiciones, sin que tenga que convertirse en menos para caber en el mundo de otro. Y quizás, solo quizás, cuando ha caminado lo suficiente por sus propios abismos, Piscis aprende a mostrarse sin esperar ser entendido. A amar sin esperar reciprocidad. A vivir sin temer a su sensibilidad. Entonces su deseo se transforma. Ya no es una carencia, sino una brújula. Ya no es una herida, sino una puerta. Y cuando cruza esa puerta, ya no busca ser uno con otro. Se reconoce como uno con el todo. Y en ese instante, aunque nadie más lo sepa, aunque jamás lo diga, Piscis confiesa, en su interior, su deseo más oculto. No con palabras, sino con presencia. No con explicaciones, sino con compasión. Y entonces, el universo le responde con un susurro: siempre has sido entendido. Siempre has sido uno. Solo necesitabas recordarlo.